Let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Colossians chapter 4, verse 6. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled Salty Answers, was written and read by Elisa Morgan. 1 Peter chapter 3, verses 15 to 16. But in your hearts, revere Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. But do this with gentleness and respect, keeping a clear conscience, so that those who speak maliciously against your good behavior in Christ may be ashamed of their slander. Salty answers. Bert placed his debit card atop the restaurant bill. The waiter scooped it up and then paused to ask, "Wait, who is this guy who says, 'I am the way and the truth and the life'? That's so conceited." Bert realized the waiter was reacting to the words printed on the card by his Christian financial company. Jesus' words from John chapter 14, verse 6. Amused at the waiter's response, Bert explained the identity of this guy and his sacrificial offering to bring us to God. When we encounter people who know nothing about our faith, we might respond with ridicule or even judgment. But the Apostle Peter challenged us in 1 Peter chapter 3. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. Then he warned, "Do this with gentleness and respect." In Colossians chapter 4, verse 6, Paul explained the power of such a response. Let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. Just as salt on our food enhances flavor, salty answers invite others to come closer to faith. Questions may come in surprising settings from those completely unfamiliar with Jesus. When we respond with gentleness and grace, our answers offer a saltiness that entices questioners to yearn for more. Let's pray. Dear God, please prepare us for the questions you bring our way, that we may give gracious and loving, even salty answers. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How have you been surprised by a question about God? How might you prepare yourself to give a salty answer to the questioners in your life? Rokui el tekoi el tuobed er a ngerel a chad er a chutem a meluches er a buk er a eanged. A mekngit el tekoi el lolekoi a chad a kora ikel mekedorem el teblo medal saider. A uchei er a letemellii a cheraro a tekingel a chad, e a kedorem el olsengel a chad a bai obult e tomellii. Omesiuekl a mekngit el tekingir a rechad el eko er kau e modars er a Rubak. Ng klou a klengeltengat me a deurreng eko er kau er uriul. Di modars a rokui el ringelem el mo er a Rubak, e a Rubak a medengei e mo ngosukau er uriul. Tia press release er a House of Traditional Leaders er a beluu er Oreor. A bai er a klobak, HOTL, er Oreor, el uldimukl er a rengar er a Meketii me a rubekul Kldeu, a ouchais er a rokui el chad el kmo a oterkeklel a uldelid el llach me a ulekdubes er a beluu er Oreor a melemolem el klisichel. Me a oterkeklel a ngii di el chad el mo meluchel er a dui er a bai er a Meketii er Oreor el a kirel oltirakl er tia el uldelid el llach me a ulekdubes er Oreor el di osisiu er a irechar el mei. A Ibedul Alexander Merep me a Ngiraikelau Francisco Gibbons me a cheldellir a rubekul Oreor a dirrek el nguu tia el techall el ouchais er a buai el kmo a bul el kirel a klekerengel a beluu er Oreor a melemolem a klisichel. Ngii di el chad el tomellii tia el bul a sebechel el mo obals el kirel el oltirakl er a uldelid el llach. A rubekul Oreor a kmal mereng a sulir a rebek el chad er a ungil klaingeseu er tir er a sebecheklel a uldelid el klechibelau er kid el oldubech e mengeluolu a tekoi er a omengull me a budech me a kltarreng er a delongeled. Dolengit a klengeltengat er a Rubak el Dios el mer kid me a beluad er a beluu er Oreor. Kom kmal mesulang. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Ministry of Education with an online reading program inclusive of reading materials and subscriptions. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 19, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-35. Public notice from May 2nd to May 16th, 2025. Bidding period is from May 19th through June 16th, 2025. Bid opening will be on June 17th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. Job vacancy announcement, April 23, 2025 to May 14, 2025. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on May 14, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a May 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbeluu Madraisau Sulial, me a Adelbai Aloysius Tellei, Iechad er a Bitaltaoch el Truman Ngirmang, Usakl Sakarias Siangeldeb, me a Ngirasechesong el Kiosi Tellei, Ngirachebib Elender Ngirameketii, me a Umi Jeffrey Antol, el mesubed er a secherel a Jimmy Junior Utermei, el ngelekel a Pascual Jimmy Elbuchel, me a Kiomi Utermei, el mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 23 el kebesengil ongeua el buil er chelecha el rak. A bedengel a Junior Jimmy Utermei a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor, 16 el kebesengil ongeim el buil er chelecha el rak, di mo er ngii er a blai er a Ngirei, el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Me kom di mo medengei e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. A Rubak el Dios lobengked el rokui e kom kmal mesulang. Osisiu el subed er a kemeldilel a Wesley Charles Williams. A osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Hailey Rii, Francis Meyer, Delegate Nei Soalablai, me a Uchel Mesubed Saka, el kmo ta er kid e ngeleked er a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Jonathan Williams me a Kalista Istusmau, a mlo smecher er a Sunday, April 6, 2025. A kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Saturday, May 3, 2025, el di mo er ngii er a Beliliou. Me ng mo tuobed er a Palau Chapel and Funeral Home er a 7:30 a.m. el mo er a Fisheries dock, e tuobed el mo er a Beliliou. A kemeldiil a di mo er ngii er a blirir el ngar er a Ngeluul er a Beliliou. E a uriul er a omelakl e a omeradel a lmuut el mei er Oreor er a osisiu el sils. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou me loitii a chelsengrir el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er ngka el ta er kid. A Ngaraard e ng ngar er ngii a Uchelbil Ilek Iskawa me a rengelekem, Laura Hideos me a rengelekem, Ngardmau e ng ngar er ngii a Arbedul er a Teblak Willard Kumangai me a rengalek er a blai er a Teblak, Oreor e ng ngar er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek Iskawa, mosubed er a rengalek er a Techuar e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Asako Nangata, Uodelchad Rosalin Meresbang me a rengelekem, Kiomi Isida me a rengelekel a Isida Tamakong, rengelekel a mle Ribak el Angemi Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Jennifer Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirratmedbab Sadare W. Fritz, me a rengelekel a Deminrang Williams, aki olturk er a Ngirasibong Lakius Malsol, el mei er a rengelekem er a Cynthia Malsol, me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Aki olturk er a Margaret Grete Williams, me a lemei er a rengelekem er a Wilfred Ipi, me a Uras me kim kaingeseu. Wilbur Williams, Obechad Teres Olkeriil, me a Iwao Salvador, mosubed er a rebebil er kemiu. Isabela Ridep, me a Hector Tatingal, me a rengelekel a Tatingal Rekisiuang, Gloria Idesiar, me a rebebil er kau, Mihaina Kosiba me a rengelekel, rengelekel a Imekedong Rekisiuang Mad, Dirratublai David Mengesau, Bekeldil Kuia Belelai, me a rengelekel a Usengelel Belelai, Dilbuk Karen Katosang, me a rengelekel a Uchelbil Mobel, Raksen Siual Sengebau, Katsumi Taima, me a Dirramtukl Tilderi Isak, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu, Rudy Aitaro, rengelekel a mle Iderrech el Ted Aitaro, er a Teddy Aitaro, Minister Gustav Aitaro, me a Joe Aitaro, mei me dekaingeseu. Reynard Ray Isao, me a Lori Isao, me a rengelekel a Isao Tamakong, Obechou Linda Adachi, me a rengelekel a Kameko Mear, rengelekel a Ureked Ngotel, Iechadribukel Kione Isechal me a rebebil er kau, Teong Ed me a ruchellem, Pablo Haruo me a rengelekel a Haruo Ngiromtilou, Delegate Nei Soalablai me a rengelekel a Soalablai Umdiu, rengelekel a Meltel Ngiromtilou, Johnny Kebou me a Regina Mesebeluu me a rengelekel a Kebou Eroar, Margaret Kintol me a rengelekel a Takesi Kintol, Edwin Ngirakesau me a rebebil er kau. Beliliou e ng ngar er ngii a Ngeskesuk Abraham Ngiruos, me a Rachel Ngiruos Ucherbelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngirbelechei Isak Sakura, me a Ngirasekos Jerome Sakurai, mosubed er a rebebil er kemiu. Miyuki Tulop me a rengelekem, aki olturk er a Dirrakebang Sadako Smau, el mei er a rengelekem er a Sanford me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Aki olturk er a Kalista Smau, el mei er a rengelekem er a Sian me a rebebil er ngii me kim kaingeseu. Dirraseuei Regina Reese Juneo me a rebebil er kau, Maura Mobel me a rengelekem, Reblunt Arurang me a rebebil er kau, Kenneth Jesus me a rebebil er kau, Valerie Robat me a rengelekel a Robat Olikong, Koseba Ilab Mtood me a rengelekel a Ilab Tamakong, aki olturk er a Uchel Mekdiu Susumu Mori, el mei er a rengelekem er a Yokich me a rechedal me kim kaingeseu, Kang Itsuau me a rengelekel, Butelbai James Beluong me a Iblai Simpson me a rebebil er kemiu, rengelekel a Hasida Kebekol, rengelekel a Humio Kebekol, rengelekel a Evans Kebekol, Smau Augustin Meseral. Tokubets el subed a mo er a telungalek er a Kebang, telungalek er a Omisaol, telungalek er a Imengelii, me a telungalek er a Ngeskerou, me kesbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngalek. A Ngeaur e ng ngar er ngii a Ioi Clara Joseph me a rengelekel a Thomas Orrenges, a rechedam el mlo diak el mdung a ngklir er tia el subed a ki mo olengit me lak bo lemekngit a rengrir, le ng klemengetel a subed a uchul e bai mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er a ngalek. E tir el ker el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesaul, sain Francis Mear me a Sinton Soalablai. Osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, Benjamin Iskawa, Kerwin Isida me a Lomax Keldung, el kmo ta er kid e ngeleked er a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Jonathan Williams me a Kalista Istusmau, a mlo smecher er a Sunday, April 6, 2025. A kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Saturday el May 3, 2025, el di mo er ngii er a Beliliou. Me ng mo tuobed er a Palau Chapel Funeral Home er a 7:30 a.m. el mo er a Fisheries Dock e tuobed el mo er a Beliliou. A kemeldiil a di mo er ngii er a blirir el ngar er a Ngeluu er a Beliliou, e a uriul er a omelakl e a omerael a lmuut el mei er Oreor er a osisiu el sils. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou me loitii a chelsengrir e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el sils er a ngalek. Me a Ngaraard a ki mesubed er a Naura Hideos, me a Derrengesmos me a Kariuachi, me a Kaol Keiki Iskawa, me a rebebil er kau mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dave Taro me a Matsuda Taro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er kau el Arbedul er a Teblak el Willard Kumangai, mosubed er a rechedad er a Teblak e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Kmedrang Johannes Ting, me mosubed er a rengalek er a Ermall e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er kau el Chaderdei Crispin Termeteet, me a Dirra Olikong Keiki Udui Asanuma, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mosukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ksau Noah Secheraimul, me a odam er a mle Dirraiterir Nancy Mengloi, me mei me dekaingeseu. Oreor a tokubets el subed a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek, el mo er a Bilung me a Ibedul el kmo mosubed er a rengelekel a rengeleked er a Idid, e mei me dengosukemam er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Niro Barau er a Ochob, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Meyuns a ki mesubed er a rengalek er a Techuar. Rengelekel a Iblai er a Uchelbil Ilek Iskawa, me a Masae Iskawa, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel Ebil er a Roberta Borja, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Bilal er a Frihinia Kenia Mukai, me a Idesil Mukai, Robert Mukai, Iris Mariur me a Lorraine Bandari, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Keldung Ngirchelui er a Juanita Keldung Obichang, me a Anson Keldung, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el msbedeterir a rengelekel a Silas Keldung er a Bun Silas, me a Legislator Reinhard Silas, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Tomiko Ngirchelui er a Karsela, mei me kau me a odam er a Willy dekaingeseu. rengelekel a Siang Saka, er a Ngirotoi Saka, Holland Saka, me a Edward Saka, mei kemiu me a Odmir a Sechedui Saka, me a Esuroi Herbert, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Koriang Clarence, molturk er a Delam e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Uchel Singeru Ngirchelui, er a Omengkar Singeru, Ngiramengior Singeru, me a Bilal Singeru Troli, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Siro Ngirchelui, er a Chiba Siro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uchel Isida Tamakong, er a Kiomi me a Berry Moon, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Kiomi me a Berry Moon, mosubed er a rengelekel a Kemi, me a rengelekel a Benita, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Isao Tamakong, Reynard Isao me a Lori Isao, mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a Ilab Tamakong, Koseba Mtod, me a Ngirakeobel Ilab, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Kameko er a Francis Mear, me a Obaul Laurinda Mear Adachi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Mad er a Chelilai Leo Rengiramuai, mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Uchel a Rebedul er a Dirmengiau Yoko Kebekol, me a Benedicta Kebekol, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Espang el Esebei er a Debedebek Esebei, me a Odam er a Dirramtaui el Telatk Esebei me a Derengchar, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchel Albert Amalei, er a Pearly Douglas, me a Paul me a Albert, me a Utengal, mei me dekaingeseu. Dirrek el Hubert Amalei, me kau me a Olem er a Obertin Amalei, mei me dekaingeseu. Beliliou a tokubets el subed a loltobed er ngii a Uchel Mesubed Saka, me a Uchelbil Ilek Iskawa, el mo er a Uchel Lechol me a Diluch, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ngii a Orrenges Badel a Iou Clara Orrenges Joseph, me a Odam er a Benito Thomas, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu, e moutekangel mei me dekaingeseu. A bo lak a tsebuchiu e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Uchel Mesubed Saka. Tia subed er a kodellel me a kemeldilel a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Kalistas Mau, me a Jonathan Williams, el oltobed er ngii a Obak er a Miuns Teruo Rengulbai, Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Renguruchel Hensley Smau, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Aderkeroi Pastor Remeliik, Obak er a Mengellang Lerins Remeliik, me a Edelngod Bungellong Teblak, el ouchais e mesubed er a rebek el chedemam el ngar er a bab el daob, Oreor, me a eou el daob el kmo a ngelekid e ta er kid er a Wesley Charles Williams a mlo smecher er se er a April 6, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Saturday, May 3, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a tuobed er a morgue er a 7 el klok er a tutau, 7 a.m., e di melemalt el mo er a Fisheries dock, e tuobed er a Fisheries dock er a 7 el klok me a tedobech er a tutau, 7:30 a.m., el mo er a Beliliou, e di melemalt el mo er a blil a Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a olekull. A omerael a lmuut er a osisiu el sils. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me a Ngcheangel aki mesubed er a Inao Sebaklim, me a Delegate Noah Sekemesong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Tetsing Itsato, me a Orakidil, me a Margarita Moses, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former governor er a Ngiraesebres, Brownie Salvador, Kelau Sermong Sinsak, me a Lydia Hubert, me mei me dechelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Adelbai er a Iechetiid Dwight Alexander, Dil Adelbai Veronica Arbedul, former governor Benjamin Iskawa, me a Keki Iskawa, mosubed er a rebebil er kemiu. Ninia Besebes, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Ngirmekur, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ebil Sakuma, er a Tadao Sakuma, me a Jane Albert, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, me a rebebil er ngii, mei mngesukemam. Ngiwal aki mesubed e olengit er a Ngiratnger Hiob Mesubed me a Titai Peggy Hanser, mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok aki mesubed er a Ngirmang Moses Uludong, Isebong Murako Osiar, me a Kosekesii Alfonso Vintorio, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Dirrariuch Kalista Yamaguchi, mosubed er a rechedad e mei me a rengalek e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a Ngirakebou Andres Madraisau, me a Uodelchad Akata Ilong Marsil, mosubed er a rechedad me a rengalek er kirel tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Arbedul er a Teblak Willard Kumangai, Masai Kumangai, Daudelil Renguul, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngiraklang Chance Kebong, Bechoilang Marciana Maidesil, Dirremellong Ebil Teblak Orrukem, Edelngod Bungellong Teblak, me a Legislator Otang Teblak, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngak el Adelkeroi Pastor Remeliik a mesubed er a Rengul er a Berem Oiterong er a Chebong, er a blai er a Selau er a Ngeremlengui, el kirel tia el kemeldiil, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aimeliik e ngak el bkul a chudel a Teruo Rengulbai a mesubed er kau el Ebil Adelbai Valeria Toribiong, me a Adelbai Seit Andres, me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Desebel Rengulbai er a Haruko Remari, me a Kldait Rengulbai, rengelekel a Meruk Rengulbai er a Seriderio Rengulbai, me a Dirrengerkiu Edirangeldechel Korang Ngirbelkuu, rengelekel a Melekl Kiota er a Frank Kiota, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Kerengokl Ngiralmau er a Alfonso Sekli, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Remark Tommy Remengesau Junior, me a rengalek er a Toluk, mei me dechelim e dekaingeseu. Airai, aki mesubed er kau er Dialul Alons Kiota, Iaord Ortkoel, Blongong Takeo Rengiil, Ngmal Lemiot el klou el chad, me a mle Kabenor Bewang Rungulbai, mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a Ngiraitei Doctor Victoriano, mosubed er a rengelekel a Biou e mei mngosukemam. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a Ebil Edil Caroline Nakamura Takada, e olturk er kau me le mei a Iechad er Teluang Charles E. R. Obichang, me lengesukemam. Oreor, aki mesubed er a Ibedul me a Bilung, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a telungalek er a Milong, er a Ngirechetet Nobertiano, Senate President Hokkons Baules, Romaniano, me a Mario Katosang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dirrengerbung Emerei Bels, Tres Olkeriil me a rebebil er ngii, Diana Smau me a rebebil er ngii, Remeliik Fritz me a rebebil er ngii, Ngitechop Remeliik me a Talobechad Lis Roberts me a rebebil er kemiu, Priscilla Soalablai, Lulu Tuchur, Lis Marbou me a Alan Marbou me a rebebil er kemiu, Sbesungel Francis Matsutaro, me a Dirraibai Benita Decherong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ngirakebou Eruar, er a Jani Kebou me a Regina Mesebeluu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tengeluk Ngirametuker, er a Ngeskesuk Fred Tengeluk, me a Kioko Tengeluk, kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a August Ngirametuker, er a Lahaina Ngirkelau, me a Grace Kabino Kiota, mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedek ngak el Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai, a mo er a rengelekel a mle Obak Erungel Smau, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Kldnguul er a Chebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal er a Ngeldals, mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Ngirngetbak Nambert Napoleon, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, Kalista Smau, Dilikleb Anne Marie Solang Francisco, Aderkeroi Pastor Remeliik, Dirrecheu Susana Dalbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Belitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Singeo Wong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, e olengit mosubed er a rengalek er a Rois Beluu, e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedek, ngak el Aderkeroi Pastor Remeliik, a mesubed er a telungalek er a Ngiraol, er a Uchelkeiukl er a Beliliou, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeaur, aki mesubed er a Uchelremas Carlos Ramon, Dirremas Selina Ramon, me a rengelekel a Dilores me a Aliang, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. A tokubets el subed a mo er tirke el dekauchad er a kebliil me a telungalek el mlo diak lobasech a ngklir, me lak bo lemekngit a rengmiu e moutekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia di kemeldiil e omengkad el blals e diak a chelungel me a omeliokl. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me di le blechoel el obengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Obak er a Meyuns Teruo Rengulbai, Ucherbelau Lorenzo Edward, Renguruchel Henry Smau, me a Obak er a Mengellang Lerins Remeliik. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Aderkeroi Pastor Remeliik, el kmo Wesley Charles Williams el ngelekel a Kalista Smau a mlo smecher er se er a April 6, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo tuobed er a May 3, 2025, el di mo mengemeldiil er a blil a Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka er a Ngeluul er a Beliliou. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu a rechad er a blai er a Temarikel, me a blai er a Ngetebelau, me mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiratmarikel Delemel, me a Renguul Stacy Kaiich, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Dilbuked el Alii Beches el Kerai Elias Kamchek Chin, me a Dilbuked Christina Sali, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirasmau el mla Mei Ongino, me a Rina Ongino, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Chedang Remeliik er a Susana Dalbai, me a rebebil er ngii, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngelekel a Beluong er a James Beluong, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngelekel a Ngiromlei el Jan Ito, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngelekel a Tmodrang el Eugene Uehara, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Dirraikebai Lalo, Ucherbelau Lorenzo, Duarte me a Emerei Bells, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Matsutaro Ngiramchelbang, el Sbesungel Francis Matsutaro, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Renguruchel Marbou, el Robert Talou, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me aki di mesubed er a remeklou, e kemiu el mlo diak el medung a ngkliu, bo outekangel mei me dekaingeseu, e a bo lak el sebechiu, e di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Aderkeroi Pastor Remeliik. Tia subed el oltobed er ngii a Ngirakid el Joe Ngiramur, Ngirongor Ricky Mechol, Smau Augustil Meseral, Dirrakid el Martha Ngiramur, Bilsmau Anne Marie Sambal, me a Dilikleb Simako Madraisau el kmo a ta er kid er a Wesley Charles Williams el ngelekel a Kalista Smau, me a Jonathan Williams, a mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue, e mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a May 3, 2025, el Sebadong el sils. Me ng tuobed er a 7:30 er sel tutau el mo er a Fisheries Tank, e merael el mo er a Beliliou, e mo tuab er a blil a Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a olekull. Me aki olengit e mesubed subed er kemiu el dekauchad el chad er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngarchelong e ng sbedel a Ngiraesebres Brownie Salvador, e Ebil er a Esebres Warang Ulit, me a Spencer Sewad. Ngaraard e ng sbedel a Techur Kasu Siro, Andrew Siro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei mlelm, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngardmau e ng sbedel a Merrao Otoai me a Lola Ruluked, Ngiwal e ng sbedel a Ngiraiderbei me a Sasingi Arurang, Ibluk Churumang Ngirmang, me a Ebil er a Iderbei Berengei me a Sami, mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e ng sbedel a Reklai Bao Ngirmang, Sibong Miracle Oulechad, me a Uodelchad Augustina Ualuchus, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngeremlengui e ngak el Ngirakidel Joe Ngiramur a mesubed er a Ngirturong Chan Sugiyama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbedel a Gloria Masami, Sofia Masami Sid, Shelby Masami, Diratmetbab Sadaria Fritz, Juliet Ri, Flora Tewid, Serilina Bota Rideb, Jorang Rideb, Bihaina Osiba, Ditbekriu Benedicta Mol, Dilsubed Pelloi, Bedebei Sadang, Kuiebelelai Anastasio, Kioko Solang, Enita Etpison, Tereng Bidemei, Elbil Tarmau Isak Ngirmang, Masako N. Sadang, Merlin Ngiraidong Iar, Madeline Ngiraidong King, Berrao Sengits, Dilikleb Anne Marie Solang Francisco, Diana Smau, Kioko Tengeluk, Ngerchedok Teruo, Tina Esta Albai, Johaina Sadao, Albina Albai, Maria Terusi, Aileen Solang, Rosalita Ngualkenti, Imeng Eldemei, Dirarois Rosemary Gibb, Ibu Tomoichi, Serafina Mitaro, Jennifer Ngual, Ilengei L. Ngual, Lucy N. Oligong me a rebebil er ngii, Carla S. Sadang, Ambassador Dilmei Olkeriil, Lisa Abraham, Ngelekel a Ubad Mae, Sabeth Masayoshi, Maria Otto, Erur Ito, Molturk er a Delam e mei me dekaingeseu, Mary Besong, Tricia Henry Lewis, Joyce Antonio, Clara Soad, Anna Berly Madris, Isum Erard Ngirairikl, me a Lisa Madris, Elvira Blanca, Edna Mabel, Edlain Mabel, Ethiopia Mabel, Jacinta Ri, mosubed er a rebebil er kau, Maria Santos, me a Dirrasuei Regina Reese Oligong Juneo. A Rukdemaol e ng sbedel a Augustin Masaeos, Fred Tengeluk, Umedib Kinsiano Obiang, Bekriu er a Bab Demei Elchus, Dewong Ed, Uchel Balio Ngiraidong, Aribuk Kel, Chibasang Ri, Rdialul Rumong, Itpik James Ngirachedeng, Obak Jack Ngiringesang, Ngirachelong Rengechel, Dwight Masami, Governor Emais Roberts, Daski Kiramur, Pins Akio, Benedict Rechetuker, Inabot Kel, Glenn Siang, Ngikleb Ngiratau Ngual, Steve Tomoichi, Robert Kel, Matt Demi Mitaro, Reynold Mool, Ngasisobel Ruluked, Oligong Edwin Tomoichi, Keraramiou Columbus Sakuma, Swingli Siro, Joseph Lee Mad, Johannes Merar, Umang Demei, Allen Suzuki me a rebebil er ngii, Wilfred Williams, Armstrong Chiang me a Allen Kangich, Edbir Mabel, Engelbert Mabel, Edburg Mabel, Ngeskesuk J. Okada, Molturk er a Delmiu, e mei kau me a rebebil er kau me dekaingeseu. Brandon Bauso Kiramur, me a Ilangelang Ililau, Molturk er a Delmiu e mei me dekaingeseu. Kadwin Ito, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Beliliou e ng sbedel a Ochob Herman, Ponsiana Sambal, Susana Dalbai, Obechad er a Telbudel Mayumi Shinozuka, Dirrebechoel Juri Napoleon, Brenda Weiner, Iruul Ngirngesang, Idelad Eriko Melon, Ngereblunt Arurang, Barbara Solang, Elbil Hilaria Ichiro, Isamu Amano, Olsing Ikar, Mengelil Yamam Tood, Adorkoroi Bostor Remeliik, Edelach Roman Rideb, Isak Sambal, Fen Tood, Jim Lambert, Legislator Umedib Rideb, Hilbert Rideb, Pingelang Uelas, Kadwin Sasao, Evangelist Ruchengual me a Kent Kiramur. Kom kmal mesulang el rokui, me di bo dekasoes er sel sils er a kemeldilel a ta er kid er a Wesley Charles Williams, me a Dios lobengkeld. Sain a Ngirakidel Joe Ngiramur. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Aderkeroi Bostor Remeliik, Iechadribukel Kione Isechal, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Obak Lechol Patros Basilio, me a Benito Thomas, el kmo a ta er kid er a Wesley Charles Williams, el ngelekel a Kalista Smau, a mlo smecher er sel April 6, 2025, el mle Sunday. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a May 3, 2025, el Sebadong. Ng mo tuobed er a morgue er a tutau el mo er a Fisheries dock, e tuobed er a 8 AM el mo er a Beliliou. E mengemeldiil el mo ta sils e mo er a olekull. A omerael a lmuut er a di osisiu el sils. Me aki mesubed er a rokui el chedemam el ngar er a bab el daob, Oreor me a Eouldaob, me mei me dechelim e dekaingeseu, e desmesmechii ngka el ta er kid. E a kuk bo lak el sebechir el mei, e le ng chelsang me a lechub e ng secher a uchul, e ng di bo modengei, e di dekelatk er a ngerang lunguuch. Me aki mesubed er kemiu el chedemam er aika el bek el beluu. Me a Ngcheangel e ng ngar er ngii a Uodelchad Harumi Inao, Kerngel Chelabed me a Pedro Miao, Governor Richard Ngiraked me a Ricky Ngiraked, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim, e di dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau e ng ngar er ngii a Sakai Ngirokebai, mosubed er a rokui el chedad me a rengalek e mei, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng ngar er ngii a Rengul er a Berem, Rou Ngais Yamasaki, Sasaki, rengelekel a Ucheliei Toribiong er a Joel me a Johnson Toribiong me a rebebil er tir, rengelekel a Riu Rubeang, Ilong Olkeriil Udui me a rengelekel, Belbul Tiosi me a rengelekel, Abir Dialul me a rebebil er ngii, me a rokui el ngalek er a Selau, me mosubed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng ngar er ngii a Dirratmetbabs a Daria Fritz, Ioi Clara Orengs Joseph, rengelekel a mle Ngirdengoll Ngeriar Orrukem, rengelekel a Kesuaol Kemai Telong, rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, rengelekel a Barbara Ngiano Tellames, rengelekel a Sakona Ngatara Florentina, Natsue, Natsko Marmasech, Mlamei Ongino, Lina Ongino, Rose Mesubed, Dirretet Margar Nabeyama, Benito Thomas, Albina Dachelbai. E a Dirribukel Kione Isechal, Joseph Isechal, Joyce Isechal, Sally, Ikelau Ngiradonges, Regina Ris Mau Juneo, Teo Ngched me a rebebil er ngii, Gloria Idesiar me a rebebil er ngii, Lerins Remeliik, Kostang Remeliik, Ngitob Remeliik, Lisa Robert Remeliik, Diana Smau, Istus Smau, Buik Belau Bung Ngirengesil, Ngeskesuk Abraham Ngiruios, Rachel Ngiruios, Michael Ngiruios, Dominic Sengebau, Johannes Merar, Sanford Juneosi me a Ervin Rengechel. A tokubets el subed a mo er a Dilruldak Ochob Ngiraked, me a Dirrakerkur Nona Lui, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Umedib Kinsiano Obichang, me a Uchelbil Hilaria N. Ichiro, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A dirrek el tokubets el subedel a Aderkeroi Boston Remeliik a mo er a Ltelatk Esebei Madrangchar, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Beliliou e ng ngar er ngii a Dilucheu a Susana Dachelbai me a rengelekel, rengelekel a Umeko Mariur, Madratechubel Timothy Rull, Rebecca Ngirios, Rengul Donald Haruo me a rebebil er ngii, Sinton Soalablai, Delegate Nei Soalablai, Uodelchad Rosalind Meresbang, Augustin Remoket me a Laki Ngiradonges. Ngeaur e ng ngar er ngii a Ucherremasech me a Dirremasech, Ucherkemur me a Dirkemur Clara Michael, Talobechad, Uodelchad Diego Rafael, Segundina Mereb, me a Obechad Mina Antonio, me mosubed er a rokui el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el subedel a Aderkeroi Boston Remeliik a mo er a Uchel Mesubed Saka, me mosubed er a rokui el chedad er a kebliil er a Kerkur e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Aderkeroi Boston Remeliik a mo er a Obak Klechol Patros Basilio, Diltechab, el kmo mosubed er a rokui el chad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a loltobed er ngii a Aderkeroi Boston Remeliik a mo er a Ngirakidel Joseph Joe Ngiramur, me a Ngirongor Ricky Mechol, me a kulengit me mosubed er a rokui el chedad er a Kidel e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Iechadribukel Kione Isechal, me mosubed er a rechedad er a blai er a Ngeribukel e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subedel tia el chelebuul a loltobed er ngii a Ngeskesuk Abraham Ngirios, el kmo el mo er a rokui el chederir er a kebliil er a Kerkur, el ngar er ngii a telungalek er a Omisaol, Kebang, Ngeskerrou, me a Imengelii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Dirrek el subedel tirka el rubak a mo er a Rengul er a Brem er a Ngeremlengui, el kmo mosubed er a rokui el ngalek er a Selau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir, aki olengit, me mkasbesubed el rokui, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid, er a Wesley Charles Williams, el kuk mla dibus er a delongeled. Tia el kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a May 3, 2025, el Sabadong. Me a Rubak el Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Aderkeroi Boston Remeliik. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Siksol Alfonso Llecholch, me a Iechad er Chemail Eliaiob er a secherel a Aurelia Kitalong, el ngelekel a Emiliano Nano me a Masako Llecholch, el mlo smecher er se er a Sandei, mle 24 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, el 9 el kebesengil a ongeim el buil, a ongeim el ureor, el 9 el kebesengil a ongeim el buil. Me kom di mo medengei a dekauchad el chad e mo ungil er a klou e kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul, e kom kmal mesulang, a Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Siksol Alfonso Llecholch, me a Iechad er Chemail Eliaiob. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz 24/7. With a transmitting power of 450 watt each transmitter, WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechud el subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el merklebokel el ungil er tir er chelecha el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 23 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A day of change at the White House. I'm Lisa Brady, Fox News. This as National Security Advisor Mike Waltz becomes the new nominee to be President Trump's U.S. ambassador to the UN. Waltz had faced pressure to resign after his office inadvertently added a journalist to a group chat about military plans on the Signal app. If the president's issue with Waltz was this now infamous Signal group chat that had the editor from The Atlantic on it, that's really not reflected in the president's post on this. He said that from his time in uniform and on the battlefield and in Congress as my national security advisor. Mike Waltz has worked hard to put our nation's interests first. I know he will do the same in his new role. The national security advisor, until there is a permanent one, is going to be another familiar face, Marco Rubio. Fox's Peter Doocy at the White House. Rubio, the Secretary of State, is already wearing several hats, also including acting administrator of USAID. Mike Waltz posting that he's deeply honored to continue serving President Trump and our great nation. He'll need asking the U.S. Supreme Court to strip temporary legal protections from more than 300,000 Venezuelans, potentially exposing them to deportation. Federal judge kept in place protections that would have expired last month. Democrats proposing House and Senate bills aiming to force the State Department to report steps taken to comply with court orders on people wrongly deported and to issue a human rights report about El Salvador, where the administration mass deported accused gang members. This is a threat to everybody. We're going to do, Donald Trump doesn't believe in checks and balances. We do. The American people do. We're going to fight this all the way. Senate Minority Leader Chuck Schumer. A federal judge in Texas, meantime, blocking some deportations of Venezuelans in South Texas, ruling the president went beyond the scope of the Alien Enemies Act. America is listening to Fox News. Reports of sexual assault in U.S. military are down, but not across all branches. The Navy, the Air Force, and Marine Corps all saw single-digit increases in the number of sexual assault reports, but the Army saw a 13% decrease. When they're all averaged out, that means the number of assault reports across the military dipped by nearly 4%. Defense Department officials say there were a total of roughly 8,200 such reports in 2024, but that number is too high, and the military needs to do more to prevent assaults. Fox's Jill Nato. Pentagon officials also say it's not clear how budget cuts may impact prevention and response efforts. The Justice Department files a false claims complaint against several health insurance giants, accusing Aetna, Humana, and others of illegal kickbacks to insurance brokers in exchange for enrollments in Medicare Advantage plans. The complaint also claims discrimination against beneficiaries with disabilities. The Tony Award nominees are out. Buena Vista Social Club, Death Becomes Her, and Maybe Happy Ending each scored a leading 10 Tony Award nominations as voters spread out across 29 different shows. Operation Mincemeat and Dead Outlaw round out the Best Musical category, while the Best Play race includes English, The Hills of California, John Proctor is the Villain, Purpose, and Oh Mary. Hollywood stars made their mark with first-time nominations for George Clooney for Good Night and Good Luck, Bob Odenkirk for Glengarry Glen Ross, and Succession star Sarah Snook for her one-woman picture of Dorian Gray. Fox's Michelle Pollino. Even some long-closed shows picked up nominations, including A Wonderful World, the Louis Armstrong musical, and Swept Away. The awards are given out in June. May off to a positive start on Wall Street. The stocks finish off session highs. The Dow up 83 points, the Nasdaq up 264 after better than expected profits from Microsoft and Meta. And Lisa Brady, Fox News.